Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Zedún maa boin bafbain añár message gán fúnibo beggún añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde budibar, 1 tarík, 5 mac, 2024. E message gán hár zagar mazé share goríba, hár uggwá Ruáingar hañsé foóñsa fani diya. Onorar muúntu kissú zoruri buzíyore koumor hálotor uore, hálot dahá zadde mozin kissú hotá hoitó mone hoór, ar kissú solla mocora goittó mone hoór. Yián te añárar murubbi ókkol, báiyain ókkole beca beci solla mocora gorér, solla mocora der. Yar baade báiyain ól, murubbi ól, ehón Arkanor zominor mazé hálot beca beci gorom. Añárar Ruáingar nojuwan ókkole beca beci mukabela ókkol gorér, beca beci lorai ókkol gorér. Añárar nojuwan ókkole gorédde halla, kiyólla gorédde, añára onora beggúne zani. Ruáinga koumor hók loibolla de, hók faibolla, Ruáinga koumor cántilla de, azadilla, tarár jan óite mal óite hár kissú kurbani di félaiyé Allar rastar mazé. Aijja tarár hána hoçé, tarár táka hoçé, ek sekend ekkán zagar mazé tái no farer, ek ottó háli dui ottó hái no farer. Iín añárar zedún Ruáinga koum asé, beggúnottú taráre iín fura gorí doonnan, hár uggwá Ruáinga koume hók tuadde óile, cánti tuadde óile, azadi tuadde óile, Arkanor zominor hókdar óiye de óile, ar íbattú insaniyot, gairot, iman asé de óile, manúic íbattú hámaha tarár ikká saasita gorá foribó ar goríbo yó. Zattú iman asé, gairot asé, insaniyot asé, manúic íne. Eén thaimor mazé yó añárar Ruáinga koumor bútore kissú maincé tabbe gorér, endilla hóbor ókkol beca beci aiyér, lagai der, luksani ókkol gorér lagai diyóre. Sát diya foré de thaimor mazé luksani gorédde óile, sát diya foré de thaimor mazé dahái dodde óile báiyain, íba Ruáinga koumor ducmon, mokodde militarittún aró íba bec ói giyói. Kiyá, mokodde militariye zeddúr luksani gorí no farer, tuáñr uggwá apna Ruáinga zati ói baade, Ruáinga bái ói baade, híbaye yáttun aró bec luksani gorér. Kiyá, híba tuáñr bái hísabe, tuáñr zati hísabe, tuñí híbaré honókkan ki no gorór, luksani no gorór, íbaye añár loi ducmoni no goríbo, mogor bútijja íbaye tuáñr loi beca beci tuáñráre luksani ókkol, ze báiyain Arkanor zominor hók loibolla mehénnot gorér, alhamdulillah, báiyain ínoré beca beci luksani ókkol gorér. Toi e fathor mazé tabbe ókkole gorér, tabbe gorér diriya. Dusára fathor mazé fura Ruáinga koumor ducmon óiye de hondin buli hoilé, ehónor thaimor mazé social mediar mazé dahá zar. Social mediar mazé bout manúic ókkol Arkanor zominor hókolla ham gorédde, ítarar ulla cída hoiyé de manúic foijjonto ehón buzonor mazé aigiyói goi. Hotá hókkan hókkan hoi aiyér de endilla yó manúic kissú lof fa zar. Ar kissú manúic beca beci doilla bodoilla ilzam ókkol lagar, doilla bodoilla etek ókkol gorér. Manúic inor hágigottu sailé, manúic ín hontarar loi link asé hoilé Mog bagir loiyóre link asé de yían lok fa za, ar tarár zubanottú Mog bagiré hémayot goré de yían lok fa za, ar tarár zubanottú Mog bagilla bálagan neele de yían lok fa za. Manúic ín honnín? Manúic ín itarár hon tonzim loiyóre manúic ín taalukot asé sailé, hon tonzim loiyóre manúic ín miliyóre ham goré de sailé, hon tonzimor fokké manúic íne awaz de de yían sailé, manúic ínoré lok fa za de, zibá RSO buli hoó, Ruáingar namor mazé Ruáinga koumoré luksani goré de yían lok fa zar. Kiyá? Tarár zedún sobutar óite, tarálla ham goré de éilla manúic óite, tarár fúañti mujahid buli hoi, Arkanor zominor hók loibálla buli hoiyóre, itará foijjonto Mog bagir loiyóre miliyóre beca beci Ruáinga koumor nojuwan ókkol uiththé de, hámica tarár luksani goríbolla de, taráre hótom goríbolla Mog bagir fúañti miliyóre yíanoré lok fa za. Aijja RSO hoódde ín honó añárar ducmon no báiyain. RSO hoódde hítara honó oinno koum no, oinno zati no. Mogor tarár hárkator zoriya, tarár hamor zoriya, tarár hotár zoriya, tará Ruáinga koumottú bedókol ói giyói, Ruáinga koum loiyóre tará loi honó taalukot nái de yían sábut ói giyói goi. Tará loi Ruáinga koumor ham gorédde yíanor, Ruáinga koumor fáidalla ham gorédde yían zara bordda lok fa no zar, tarár hotár battarattú ar tarár ham goráttú. Hétolla buli aijja hítara Ruáinga no de yían sábut ói giyói goi tarár hárkator zoriya. Aijja zodi tará itarár loi no milok, honó ocubida nái. Tará zodi eddákottú zaiyóre zodi Arkanor zominor mazé zodi Moge zulum gorédde hére zodi zaiyóre zodi uggúa guli zodi Mogor uzu zodi maittó, étor mazé hoói faittám de ki, itará yó Ruáinga koumor hémayotolla ham gorédde yían sóiyi, en hoói faittám. Mogor afsús, ferecani. Uán, nizor zati ói baade Moge zeddúr luksani gorí no farer, héddúr luksani Ruáinga zati ói baade RSO tonzimor manúic ziín asé, zubane óite, male óite, roite óite, hár kisímma Ruáinga koumor nojuwan ókkol Arkanor zominor hók loibálla uiththé de, hítararé luksani de ferecani gorédde yían lok fa zar. Yíanolla buli hás gorí añí Ruáinga koumoré aros goijjúm, zedún maincór onorár fuain cúain egana guccí RSO-r mazé cámil óiye, onorá itaráre meérbani gorí, itará zodi Arkanor zominor hók tuadde óile, Arkanor zominor maa boinainor bodola tuadde óile, bodola loibálla ham gorédde óile, Allar rastar mazé juddu jihad goríbolla, Allaré razi goríbolla zodi itará ham gorédde óile, onorár fuain cúain iínoré neela félai, Arkanor sóiyi sóiyi ham gorédde tarár fúañti juain gorí do. Kiyólla hoilé, RSO-r fúañti sáat don mani kaferor fúañti sáat don, héndilla lok fa zar. Kiyá, tará kaferor fokké óiyore ham gorédde étolla. Toi hér morilé yó honó cóhid no óibo mor báiyain, jahannam zaiboi. Hánnak saái cúti kiyólla onorár fuaingín jahannamot dór. Onorár fuaingín Arkanor zominor hók loibálla, hókor uore ham gorédde, tarár fúañti zodi miliyóre zodi ham gorédde óile, hér zodi moijjé de óile, onorá cóhidor bái buli hoi faribá, cóhidor boin buli hoi faribá, cóhidor egana buli hoi faribá, cóhidor baf buli hoi faribá, cóhidor fua buli hoi faribá, cóhidor maa buli hoiyóre nizoré nize fokór gorí faribá. Ar Allar dorbaror mazé yó onorár hoddúr kimot óibo de yían Onorá no zanódde óile alem ulama ókkolottu fusár loicó. Hétolla añí onoráre aros gorír, onorár fuain suain ziín tarár fúañti cámil gorái diyó, iínoré onorá meérbani gorí dahái félo, daháiyoré wafes, daháiyoré ziíne Arkanor zominor hók loibálla ham gorér, tarár fúañti juwain gorí do. Ar nofaródde óile honó ocubida nái, onorár fuaingín onorár dhákottu rakó. Jahannamot zattún aró ere boói táonnán bicí behétor. Ar yar baade zedún Ruáingga zatir elómdar buli hoó, siyasót goróiya buli hoó, Ruáingga zatir ektivist buli hoó, Ruáingga zatir neta buli hoó, lidar buli hoó, onorá aij foijjonto, ehón foijjonto Mogór fokko óiyoré onorá ham goródde yían lof fazar. Onorár hóbor ókkol becá-becí aiyér. Mogor onorá ziyán gorór, yían bicí búl gorór. Cádaran nizor torkilla buli fura koumoré onorá dufai dór. Onorá meérbani gorí rasta ibáttu onorá háti zoógoi, rasta ibáttu onorá wafes aiyó. Wafes nuaiyódde óile thaim uggúa aibóu, Ruáingga zatiye onoráre cúri nodibóu. Ruáingga zatiye, Ruáingga koume onoráre eri nodibóu. Onoráre loon nofadde óile onorár fuain cúainnoré óile onorár sáza híin dibóu. Zeén néki oinno oinno dec ziín sádin óiye, tarár fokké nuaiccíl de manúic híinoré fáñsi diyoré mari félaidde onorá sogé dekór. Yíaiyó onorár hálote nil óibo de yían daházar. Yárbaade Arusur fúañti ziíne sát dór, ó báiyain ókkol, onorá Allar muúntu keéngorí juab diba? Allar dórattu keéngorí basibá? Onorá zodi kaferor fúañti miliyóre zodi onorá musólman báiyainnoré zodi maitto zoódde óile barbar, musólman báiyainnoré hámela goitto zoódde óile, musólman báiyainnoré hóti goríbolla zoódde óile, onorá Allar dórattu keéngorí basibá? Allar dórattu keéngorí háribá? Allar muúntu honókkan juab di faribá né? Onorá buzí soó, onorá nizoré nize báfo, onorá goródde yían ki sóiyi ki golot. Nize baze báfi sailé, buzí sailé buzí faribá. Honó zonottu onoráre buzái diya noforibóu. Aññí Allar wasté onoráre aros gorír, zedún nojuwan fuain ókkol Arkánor zominot, Bangladecór zominot, Dhaka bazar asó, onorá meérbani gorí Arkánor zominor maa bóinainor hémayotolla lami zoogói. Ziíne hémayot gorér sóiyir uore, tarár loi zuhazuk gorí, tarár fúañti mili zoogói. Ó báiyain, noóile añára Ruáingga koumor itará nosól foijjonto hótom goríbolla Moge zibá furgaram loiyé, ibá fura Ruáingga koumor nosól Arkánor zominottú hótom gorí felibólla kucíc gorédde. Hétolla onorá Allar wasté, Allar íkka sai, Ruáingga mozlumor hátire onorá ziíne sóiyir uore ham gorér, tarár fúañti onorá mili zoogói. Zedún fathi ola ókkol Bangladecór zominor mazé Arkánor zominor hók loibálla, Arkánor zominor difailla átiyar dóijjo. Onorár átiyar dóra ibáye onoráre e thaim ibár mazé nolamódde óile, thaim ibár mazé nogolódde óile, thaim ibár mazé héçe nozoódde óile, onorár átiyar dóra ibáye onoráre duniyait ó kamiyab noóiba, akérotor mazé yó onorá Allar dórattu basi nofaribá. Etolla Onoráre aros gorír, onorá meérbani gorí Allar waste onorá ziíne sóiyi ham gorér, Arkanor zominor mazé tarár loi zuhazuk gorí, tarár fúañti onorá mili zoogói. Acá gorír onorá eddúr óile buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.